ilo allōñ ko rej jeṃḷọk. Kōnke koṃ ar jab pād wōt, ak kōm ar jijet jutak itu. Ak jibboñ in ak ālikin raelepen rainin, ij itok in kaṃṃoolol kōn rainin. Āinwōt ke ilo lukkuun ṃool eo, in kar 51 wōt aō iiō, ak ij pād ilo aelōñ eo. Ak kiiō, eṃōj aō wawa ilo 58. Rainin, ikōṇaan lukkuun kaṃṃoolol Anij. Ikōṇaan kaṃṃoolol ri itōn, ak ri rein, tikōn rein ippāer, Kimberly, raar jab ṇate eō. Eḷap bwe eḷap aō ṃōṇōṇō ilo iien. Kōnke Anij ej jouj. Anij in ad eḷap an eṃṃan. Im ikōṇaan ba ñan kōj, jen jab kaliktak. Jorrāān ñe ej lañinmej im rej maroñ in lañ. Ak ij kaṃṃoolol kōrā rein bwe rej kate er jerbal. Ikōṇaan ba ke jañin jeṃḷọk an Jetōb tariṇae ilo ikallimjek jeḷā etetal im ekar jeḷā metak. Ak ilo raan in Bōḷaide eo, ke kōmro ej etal ñan dialysis, elukkuun eat im ḷaṃōj in ke elukkuun kadu. Ak ilo ad deḷọñḷọk ilo erbetaer, āinwōt ñe rej jipeḷḷọk eō. Im etal im bar itōn eō ṃokta. Ekar etal iṃaan. Etal im ippān, im ej jab pād wōt ippān, ak āinwōt rej bar jipeḷḷọk eō, jipeḷḷọk eō nabōjḷọk. Im etal im petōpḷọk. Im kiiō ke ej ad metak. Iien eo ikar ej mour, ijo matmata ej jañin kar metak. Aolepen ijin. Bōtab ij kaṃṃoolol Anij bwe ij pād ijin. Ikōṇaan lukkuun bōk iien in im kaṃṃoolol kōrā rein, ri tōl rein aer. Kaṃṃoolol ro raar itok aolep iien ñan aō pito. Kaṃṃoolol John im Tamar raar jab bōjrak jān lōñ an rūtto. Elōñ raar jebta, ejeḷā ke raar jar. Kōnke epen iaḷ, epen an ajri ro nejier itok ñan aō pito. Im ij lukkuun jutak ijin im kaṃṃoolol. Kaṃṃoolol aolep. Ijaje ta in ej ba, men eo ijeḷā de in ke Anij en kōjeraaṃṃan koṃ ilo ami kate koṃ, jab bōbweer. Wōnṃaanḷọk wōt. Eḷap aō jeraaṃṃan rainin bwe ilo ṃool eo, āinwōt ami meḷeḷe, enaaj kar 70 or 57 wōt, eḷap aō dik ak ijoko im mootḷọk. Ak rainin, kwōjeḷā taktō eo me aṃro elukkuun kar ba, Anij ekabwilōñlōñ. Miracle. Ilo aolepen ānbwinnim ekain jar. Ettōr to, ettōr taktō. Im tōmak eo aō kwōn kar jako. Ak Anij ekabwilōñlōñ. Amen. Im kōm men ejjab meḷeḷe. Ijeḷā ke aolepen meḷeḷe bwe Anij ekabwilōñlōñ. Āliktata, ikōṇaan kaṃṃoolol armej in ekar kōpooj jea in. Ijab jeḷā wōn, ak Anij en kōjeraaṃṃan koṃ kab kwe ekwaḷọk tōl eo. Koṃ kanooj in eṃṃool. Eḷap aō jeraaṃṃan kōn koṃ. Ikōṇaan ba ke ijeraaṃṃan. Amen. Ilo tōre ko jinoin jeṇ raar mour, kōn an ḷap aer ḷap ṃantin Ṃajeḷ ippāer, rej ke aō etal. Ḷaḷḷap eo jān eo ej ba, kwōn rọọl, ia ebōj wōt im ebōj. Ak ajri rein nejū, raar jab kea jorrāān eo ṃool kaan āindein ri rūtto. Ak raar likūt ṃaanje ko aer itok im kōṃṃane men. Ḷaptata, ta ej tōn men, a ej men. Koṃilukkuun eṃṃool, tikōn ro, kōn ami jipañ. Ikōṇaan ba ke jekdọọn jān jinoin ami kar itok im jerbal, kōmro jej ilo kwōle. Jekdọọn ñe kōmro jab jerbal, ñan rainin, kōmro ej armej in rej tōre raan otemjej kōnke koṃ. Koṃ lukkuun eṃṃool. Koṃ jab letok jāān iien otemjej, ak koṃ jar im ej wōtlọk jāān jān. Amen. Kōnke koṃ lukkuun eṃṃool. Bar juon alen, ikōṇaan kaṃṃoolol John im Tamar im ledik ṇe nejierro, ejjab bwe Kimberly ippāer jet, koṃij lukkuun eṃṃool. Ba ñan John ke eṃṃool, ekar lukkuun itok im jijet ilo ruuṃ eo. Meñe ejjab kar maroñ, im ij ba ejjab tōllọkun bwe eke ri pālle. Ak ekar itok, lotok juon armej in, juon aetojoor. Kōnke ej iọkwe Tamar im ajri rein nejin. Koṃ kanooj in eṃṃool. Eṃṃan, bar jouj.